Der wurdt folop genoten fan it prachtige sinneskynwaar. Yn it swimbad De Sân Stjerren yn Hallum is eltsenien drok mei de swimfjouwerdaagse. Wy hawwe wer 340 minsken hjirre. We tochten earst dat it minder wurde soe omdat de legere skoallen frij binne. Mar we sitte wer op it oantal fan foarich jier. Geweldich dus. En it waar, dat sit ek wol mei? Ja, it waar is geweldich natuerlik. Wy treffe it. Mar it is hjir altyd moai waar. Wêrom bisto hjir hjoed? Omdat it in hite dei is hjoed en it is moai waar om te swimmen. En wat dochsto yn it swimbad? Gewoan boartsje fan de glydbaan, fan de dúkplank ôf. Yn Burgum wurde bûtenaktiviteiten organisearre troch High Five. De bern hawwe it waarm, mar dêr wurdt rekken mei holden. We ha by de begeleiders dellein fan no, je meie sels even ynskatte wannear je even ekstra drinkpauze, dat se even yn it skaad sitte kinne en even wat drinke en dan wer fierder gean. De bern ha foar sichsels ek wat drinken mei of is hjir drinken te krijen? We ha yn de útnoadiging ferteld fan nim even de bidon mei. Hjir is in waterpipe sa't se it neame, dêr kinne se him fulle. Jongerein nimme nei skoaltiid it eigen inisjatyf om ferkuolling op te sykjen. De freonegroep sammelet harren yn De Mieden om in frisse dûk te nimmen. No, we binne lekker oan it swimmen, we binne lekker oan it chillen. It is moai waar bûten en no ja, it is in moai plak om hjir moai te swimmen. Wêrom ha je dit plakje spesifyk? No, je ha natuerlik in moaie brêge ha we hjir om ôf te springen. It is hjir no, in moai gersfjildsje, dan kinne we wat mei de fuotbal boartsje sis mar. En no ja, it is in moaie steiger en dan kinst maklik út it wetter komme. Dat is handich. Net allinnich yn de natoer is it genietsjen, minsken kinne fan woansdeitejûn ôf ek midden yn de stêd te plak yn in gloednij restaurant mei de namme Ode. We stean no boven op it restaurant, op it dakterras, wêr we gasten aan kinne ferwelkomje foar in glês bubbels en miskien in pear oesters of amuzes. En ja, mei dit prachtich waar is dit natuerlik in geweldich plakje om te sitten.